YTF tini kaisa bo naikolai tongo, sabo borok tamo, sabo tamo. Yama bwskango YTF ni rang kamla nang nang nai, sara Tripura gwnangwi kotor soba. Nini ani jotoni bagwino oro chamung arrangement khlaijak. Chwng thok thok ya phano mai khopsa chai thanglainai. Hajani takhuk tei bukhuk song, tinini bike rally sara Tripura gwnangwi nugwi tongnai. Tiprasarokni manthai chwng khalsa manwi thangnai. O choba kotorno chwng logi riya hwnkhe, bubagrano logi riya hwnkhe, chwng tai sakno logi rinai. Chwng kebno logi rwi glak, chini bubagrano chwng logi ma rwnai. Hajani takhuk tai bukhuk song, aboni bagwi o rally hakchal bisingtwi chwng choba ma khlainai. O chobani bisingtwi chwng manthai ma tubunai. Aboni bagwi hajani takhuk tai bukhuk songno ayang uyang wngyawi chwng hakchal ma khlainai. Aboni bagwi o tinini o Khumulwng amchaini bike rally ni bisingtwi amchaini takhuk tai bukhuk songno message rwnai naio. Chwng hakchal bisingo bubagrano logi ma rwnai. Haikhe chwng chini Tiprasarokni thinango, chini Tiprasarok chini manthai mannai. Aboni bagwi jotono koijao o bike rally.